Видеостудия Рустама Паскаева. Высокий уровень работы. Сенч безам свошах кеттл Амнат Тамирлан дал дер алдойл. Абдули раиси дагома бо хулил керл колбел дюзал. Дал барца бойл ирсия дахар хулил. Тумиши дог дюлш берг бюлш диабил дюзала дерье. ونخيقي نايور ضيكر أيلا حوت اشتغنا دقة خزلو زردو هشي قيقوش ويدي كانيه نخشي وتايه كايه وانا بيزم بيتش جوزة بوندر أزديه كاديه هشي قيقوش ويدي كانيه نخشي وتايه كايه وانا بيزم بيتش جوزة بوندر أزديه كاديه ديقل يحو ديقل يو خافو مينوس آمنا ينخيو دا دخوش بيالكات دكر حو ديقل بو حوم يلاشد تميرلان بيرتا چوديني ناتان ديقي لاشو إرسي غوزة داخر خيوتا مزالا мерза دا سخيدش سيلن چو بيزاما Хора дино дегнеш фестуш, за обоушех таца эстеш, как малой ловуши диазара. Речи дока бьярка тирс Хан мелели детта дебаш да имала тила и Безда дезала иначу тумиши док дока де Тахана санна ириси гылда удезаля хораде Безда дезала иначу тумиши док дока де تخنا سنة إرسي غلدة قد يزال حورادي دالا دي قودو يلشو دالا برتع بويلشو خامنا تاميرلان شاي بيزا مخدق يبيش دنيا نخدق عباديش يوقيلا أش إرسي خان غني كنتا تيخكوش آقا داخر دينا تسارق آقا خليلا شوف إرسي نانا دا ديخيلا شو موكوش مرشا داخل خيودا مازال مرزا دوك خليلا دوقي دائما Зама серла яла нохчиче Харасанна дикадеча дега бала наш датэ Дала муклах ирси хирбу керла чудюе залакерч Сирла йогуш йоха йогуш беза молотина те Дала муклах ирси хирбу керла чудюе залакерч Сирла йогуш, йоха йогуш, беза молотина те Эқал хилда безам хо, ахду зина кона дот Хай нур техна бәргәшу Хахом янус аминат, хахом якатта мирлан Воши беза штахашу Худиньянах уеркуш дика, хилила шут цанарицка Хилда ирси ашмел йоқ бухан Нухчи ома дахар хазда, масал ашут уеркуш везда Дехила аминат тамирла
мерза, да сахедаш целен чубия зама.